Lahar patimung kwlaijak sikla kaham sakham naimung manya wngwi langma arikha. Obotwino kok silchamung silchajakha nukhungni borok twi. Kotorma rwgwi saimankha Melargaon Indranagar 4 number ward bai khobjak amchaio tongnai Samsu Miyani bwsajla Mohammad Moinuddin, bono Suhag Miya bo hwnwi sinijago. Bo bini mamani bwsla Mohammad Rakib Kul bai khe bike o khlai Melagoro thangwi tongmani jorao Bottoli Lengta Torgan ganao sogwi kheno borok khungsa bus malkhung bai lahar pati laikha. Tei abo bai thwinai Mohammad Imnuddin belai kheno sago dukhu mankha. Hai bai amchaini bororok bono dodorok khe Melagor sakham nogo tlang thangmani. Phiyaba jai khe sakham naijagwino langma arikha, obotwino nukhungni borokni kok silchamo. আমার ভাতিজা মইনুদ্দিন উরফে সোহাগ মাধ্যমিক পরীক্ষা দিছে। তে কুলুবাড়ি তার আত্মীয়র বাড়ির থেকে বাইক লইয়া আসার পথে মেলাঘর, ইন্দিরানগর কলোনি এবং লেংটা দরকার মাঝখানে একটা বাসের থেকে বাঁচার জন্য একটা বাসের সাথে তার মানে একটা সংঘর্ষ হয়ে গেছে, এমন অবস্থাতেই মানে সাইড কেটে গেছে। পড়ার পরে তো সঙ্গে সঙ্গে তারে মেলাঘর হসপিটালে আনছে, আনার পরে তো অবস্থা আইছে, সুস্থ অবস্থা আসার পরে এনো ডাক্তারবাবুরা মানে হাইটটা মানে হসপিটালে ঢুকছে, ঢুকার পরে তারা যাওয়ার পরে ডাক্তারবাবুরা তার একটা ইঞ্জেকশন দিছে, তার ভুল চিকিৎসা তার উপরে হইছে, ইঞ্জেকশন দেওয়ার কতক্ষণ পরে সে তার মৃত্যুবরণ করছে। এবং ডাক্তারের পুরো নেগলিজেন্ট এখানে দেখাইছে যে তার মানে ভুল চিকিৎসা, মানে সে এখানে মারা গেছে। আর এই ঘটনার মানে প্রত্যক্ষদর্শীরা দেখছে যে সে ঘটনার পরও মানে বাঁচার জন্য সে হসপিটালে নিজে অন্য গাড়ি দিয়া মানে গিয়েছিল, যাওয়ার পরও সেখানে ডাক্তারের কারণে আজকে কিন্তু আমার এই ভাতিজা মারা গেছে। আমরা এটা সুস্থ তদন্ত চাইতেছি এবং সুস্থ বিচার যাতে হয়, সেটা আমরা চাইতেছি আরক্ষা দপ্তরের কাছে। Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875. Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai.